Bashikulande bongo juba mbelawa kajako tabadalana. Asema protection ya kuchunga maisha yako ni Mungu, ndiye anachunga maisha yako yote. Asema protection ya kuchunga kazi yako ni Mungu, ndiye anachunga kazi yako yote. Asema nini? Asema protection ya kuchunga mali yako ni Mungu, ndiye anachunga mali yako yote. Wendo mchungaji wa maisha yetu, Mungu wetu, mchungaji mwema, mchungaji mwema, mchungaji mwema, ni Yesu Kristo. Mchungaji mwema, mchungaji mwema, mchungaji mwema, mchungaji mwema, ule kunachunga maisha yetu ni Mungu tu. mchungaji mwema, ule kunachunga watoto yetu ni Mungu tu. mchungaji mwema, ni Yesu Kristo. Kama Mungu ashilinde muji, bale banalinda banafanya nini? Banafanya kazi ya bure sana. Kama Mungu ashichunge mutu, garde koro anafanya nini? Anafanya kazi ya bure sana. Kama Mungu ashienge nyumba, bale banayenga banafanya nini? Banafanya kazi ya bure sana. Kama Mungu ashienge nyumba, mahaso anafanya nini? Anafanya kazi ya bure sana. Imba mchungaji mwema, mchungaji mwema, mchungaji mwema, mchungaji mwema, ni Yesu Kristo. Mchungaji mwema, mchungaji mwema, mchungaji mwema, ni Yesu Kristo. Kama Mungu ashilinde mali, sentinela anafanya nini? Anafanya kazi ya bure sana. Kama Mungu ashichunge kazi, mfumu anafanya nini? Anafanya kazi ya bure sana. Wimbe mchungaji mwema, mchungaji mwema, mchungaji mwema, ekelekele, mchungaji mwema, kuchunga maisha ya watu ni mpaka wewe Mungu Baba. mchungaji mwema, kuchunga bantu bote ni mpaka wewe Mungu. mchungaji mwema, ni Yesu Kristo. 23h59 aina 0h juste 0h juste kienea mloja anezi kushuka njuu ya kuloka mundu. 23h59 Mungu anezi kushuka njuu ya kokoa bantu yake. Hapana kulia, Mungu atatukumbania. Haleluya. Tungeko maisha Baba, uko mchungaji mwema, tungeko maisha firme, uko mchungaji mwema, wewe unachunga maisha ya watoto yako wote. tungeko maisha Baba, lakini mirona baba yako moja, eko repite
Bwana, tuchungeko Mungu, tuchungeko Yesu, maisha ya bantu bako, tuchungeko Baba, tuchungeko Mungu, tuchungeko Yesu, maisha ya bantu bako, tuchungeko maisha Baba. Mungu tu anachungaka maisha ya muntu. Papa na kwa prese ushibambelawa juu ya kuchunga kazi yako. Mungu ndiye kuna tuchunga, tumutegemee tu, wakati yako itafika paka. Haleluya, amen. Ingénieur de son Miden Kwembe, merci.